Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, кем кӧрче пу кӧрігні. Мында мин пір сағызымнаң ӱлезерге сағынчам, паза кинденең. Пу кинде сых парған тӱрк тілінең хакас алыптығ нымахтарынаңар. Мин кӧргенде, пу пидам атлама тоғыс, мин хайди санапчам, аны сығарған Эрхан Акташ. Мин мында мағаа чапсых. Сыбыра сағынчам, хайҷан, нинҷе пістің алыптығ нымахтар сыхханнар паза хайдағ оларның сині чізе, объём орыстап чоохтаза чізе, ам кӧріңер. Хайдағ тоғыс ит парған ол мында, я. Санға алча 39 чылдаң сығара пазылған пічіктер. Мында прай тӱрк тілінең, че андағ даа полза пілдістіг дастан ады, я, алыптығ нымахтың ады. Хайҷының ады пазылых мында. Кем пасхан, я, аның хайдағ рукопистің номері тіп сизінчем, я, паза нинҷе страница. Сизінгенде. Ам кӧріңер. 39 чылда, 45 чылда, я, пазылған нимелер, анаң кӧрчем санаандары, 46 чылда, 48 чылда, я, пазылған нимелер. Анаң 48 чылдағызын піди кӧріп одырза, піди, я, дастан аттары, алыптығ нымах аттары, ам кӧріңер, Алтын Арығ, хайҷы Курбижековтың пазылған, я, Курбижеков П. В. Страницалары. Анаң Анарго инеліг Ахан Апсах. Тыгдымаев А. Н. чоохтаптыр, я. Домогашев пастыр. И мындағ нимелерді прай кӧрзе, анаң кӧрчебіс, так, 49 чылда пазылған. Мин піди ле кӧзітліг парзам, анаң кем піди кӧрерге итсе, пу кӧрігні тохтадып турарға чарир, я. Пу алыптығ нымахтың аттарын чізе прай піди ағырин кӧріп одырза, пу піди хандырым атлама тоғыс. Мин санапчам, мында киндені хакас тіліне пірезі тілбестеен полза, алай хакас тілін мындағ хайдағ-да оңдайлығ, киптегліг, толдыра арах кинде сығарған полза, я, хандыра поларҷых. Амох кӧзіт пирем пу кинденің ӧӧнін, нименеңер пазылых чізе. 51 чылда сыххан, я. Мында 53 чылда пазылғаннары. Так, анаң 54 чылда, 57 чыл парча мында. Я. 58 чылда. Прай, прай, піди ниме, алыптығ нымахтарның аттары, кем пасхан, хаҷан, нинҷе страницалар, прай мында пазылча пу киндеде. Пу кинде сыххан тӱрк тілінең, пазох чоохтапчам, я. 59 чылда пазылған нимелер, 60 чылда кірген, пу рукопистер полар прай. Піди сағынғанда. Хол пічіктер алай, тадарнаң ниме тіпче, я. 62 чылда пазылған нимелер. 63 чылда. Мин арса пілбинчем, пістің істезігҷілер мыны арса хайда-да сығарған ох поларлар, пу нимені чізе, пу алыптығ нымахтың аттарын, кем пасхан, хаҷан чізе, пу парлығ полар. Мин аны арса позым пілбинчем, че тӱрк тілінең мындағ нимені кӧргенде чапсых ниме. 71 чылда пазылған рукопистер, я. 72 чылда пазылған. 73, я, кӧрчезер. 74 чылда. 75, мында 76 чылда. 77. Я. Мағаа піди сурча, ну, кинде ол кинде че арса пу кӧрігі информациязы ол кемге арса туза полар. Прайзының холында пу кинде полбас. Ну, пілдістіг, мыны кӧбізі кӧр полбас. Пу книганы чізе. Че мындағы информация, мин санапчам, ол чапсых піліс пу пістің тадар чонның ис-пайынза пу. Тадар чонның ис-пайы, вот, я. Ну, хайдаң ол аны алған, библиографиязын мында прай пасча, пу информацияны хайдаң алған чізе. Мында книгалар, аттары пар олар аның. Че кӧріңер, ниме, ну, нимезі мағат мында. Піди кӧрзең. Иә. Кӧріңер, ам. Полған алыптығ нымахтаңар мында асхаҷахти чоохталча. Ну, мында кіріс сӧзі. Иә. Хакастар кемнер мында. Ну, алыптығ нымахтарнаңар пазылча, тӱзенчем. Кем істескен, я, ну, пу прай істезігліг тоғыстар кем апарған, че. Ну, нимезі мында мині ағаа хынығ ам. Нименің пастап алалар, я. Так, ікінҷі кӧлік. Мында даа полды. А, мух, мух, мух. Ну, хайда-да мында пасталча. Так, алыптығ нымахтарнаңар, тохтаңар, хакас дастаннарының. Так, мух. Мында алыптығ нымахтың ады адалча, мында, ну, кӧрімге алза, я. Міне. Кӧріңер, Ах Чібек Арығ, я. Міне, Ах Чібек Арығ. Кемдір ол тіп, мында прай аның хысхаҷахти описаниезі пар, орыстап чоохтаза, я. Алып Сарығ Плат хыс. Алтын Арығ, я. Кӧр поларға чарир. Алтын Чӱс, я. Пу алыптығ нымахтарның, алыптарның аттары. Мында хайдағ алыптығ нымахтың алғаны, мында хайда-да Ах Чібек, аның, так. Мында парча, я, Алтын Тайҷы, кӧрчебіс, Ай Хуучин, я, Хан Киҷегей парча, Хан Мирген кемдір ол, Хан Орба, Хара Молат, Хубан Арығ, Хара Хусхун, Кӧк хан парча, аның Ах Чібек Арығ, Алып Сарығ Плат хыс, Алтын Арығ, хайди полчатхан, прай оларның ады мында пасчаң полар тіп сағынчам. И ол полған на омазы аның мында чарлығ Ах Чібек Арығ, міне, я. Кемдір ол, хайди прай, ну, полчатхан прай істезіліп иділген нимензі. Кӧріңер, пу нимені піди пас саларға итсе, ол алыптығ нымахтарны прай хығыр саларға кирек ниме, піди сағынза чізе. Піди матлама тоғыс. И прай пу кинде ол алыптығ нымахтарны хайди піди полчатхан, полған алыптығ нымахты адап, неке, я, полған алыпты адап, аның прай нимезін мында чарыт парча. Піди хандыра книга кӧрчем. И мында соонда мин ам кӧзітчем, я, алыптығ нымахтарның аттарын пиріліпче. Хайдағ алыптығ нымахтар хаҷан сыххан, я. Мындағ кинде хакас тілінең сыхчаң полза, тадарлап. Піди ам орыснаң чыхса ма, я. Че сірернең хада полған Сибдей Том, мин ӱлестім пістің чонның сыххан кинделері, я, тӱрк тілінең сыххан кинденеңер мин ам чоохтадым. Мының ээзі Эрхан Акташ. Піди мағат хандыра тоғыс.